Tu dis que Dieu est bon quand tout va bien. Tu dis qu'il est digne de louange quand les portes s'ouvrent, quand les prières reçoivent un oui, quand la provision arrive, quand la guérison se manifeste, quand l'amour est partagé et la paix abondante. Mais que dis-tu quand tout te glisse entre les doigts, quand ce que tu bâtis s'effondre, quand la mort frappe, quand la maladie s'invite, quand les silences du ciel durent plus que prévu, quand la bénédiction tarde ou pire, disparaît? Diras-tu encore, « Béni soit l'Éternel ». Ce n'est pas dans les jours d'abondance que la foi se révèle, mais dans l'absence, dans le manque, dans la perte, dans l'incompréhension. Job n'a pas béni Dieu parce qu'il comprenait. Il ne l'a pas béni parce qu'il avait tout reçu. Il l'a béni dans le dénuement le plus total, dans l'instant même où le sol s'ouvrait sous ses pieds. Et cette bénédiction-là, cette louange nue, cette foi dépouillée de tout intérêt personnel, voilà ce qui ébranle les cieux. L'ennemi pensait que Job n'aimait Dieu que pour ses dons, mais Job aimait Dieu pour Dieu. Voilà la vraie adoration, celle qui ne dépend pas de ce que Dieu fait, mais de ce qu'il est. L'Éternel a donné, l'Éternel a ôté, son nom reste digne. Sa majesté ne diminue pas avec nos pertes, sa sainteté ne change pas selon nos circonstances. Sa gloire reste entière même dans nos ruines. Bénir Dieu quand tout va bien est une réaction naturelle. Bénir Dieu quand tout va mal, c'est un acte surnaturel. C'est le cri de ceux qui ont compris que Dieu ne se mesure pas à nos saisons, qu'il est Seigneur dans l'été comme dans l'hiver, dans la récolte comme dans la sécheresse. Refuser de murmurer, refuser d'accuser, refuser de douter, même quand la logique humaine crie à l'injustice, c'est se tenir à un autre niveau, un niveau céleste. Louer dans la douleur, c'est témoigner d'une espérance qui dépasse ce monde. C'est affirmer que Dieu mérite notre voix, même quand elle est tremblante, même quand le cœur est brisé, même quand les larmes coulent. Ce n'est pas de l'hypocrisie, c'est de la fidélité. Ce n'est pas du déni, c'est de la confiance. Ce n'est pas ignorer la souffrance, c'est lui refuser le dernier mot. Car bénir Dieu, c'est dire, tu restes souverain, tu restes bon, tu restes juste. Même si je ne comprends rien, je t'élève. Même si tout m'échappe, je t'adore. Même si je suis brisé, je ne me tairai pas. Le silence de Dieu n'est pas son absence. Le retrait de ses dons n'est pas la fin de sa bonté. Il est Dieu. Il était Dieu avant mes victoires. Il reste Dieu après mes pertes. Et ce que j'ai, je l'ai reçu. Ce que je perds, il l'a vu. Rien ne lui échappe. Rien ne me vole ce que je suis en lui. Le vrai test, ce n'est pas ce que tu dis quand tu reçois. C'est ce que tu dis quand tu perds. C'est là que l'adorateur se distingue de l'opportuniste. C'est là que le fidèle se révèle. L'or passe par le feu. Le cœur fidèle aussi. Et dans le feu, il ne crie pas « Pourquoi moi ?» Il crie « Que ton nom soit béni ». Pas parce que le feu est agréable, mais parce que la louange est un choix. Une arme, une réponse. Un acte de guerre contre le doute, contre la peur, contre l'amertume. Tu peux pleurer et bénir. Tu peux saigner et bénir. Tu peux ne rien comprendre et bénir. C'est dans ces instants que le ciel se penche. Que Dieu dit « Voilà mon serviteur, voilà ma servante ». Ils ne fléchissent pas. Ils ne marchandent pas leur foi. Ils ne réduisent pas mon nom à leur confort. Ils m'aiment. Et parce qu'ils m'aiment, ils me bénissent, quoi qu'il leur en coûte. Et leur bénédiction monte comme un parfum plus précieux que l'or, plus rare que la victoire. C'est l'encens des saints éprouvés, la louange de ceux qui n'adorent pas seulement dans la lumière, mais dans l'ombre aussi. C'est un chant sans musique, une prière sans réponse, une main levée sans secours visible. C'est le témoignage silencieux d'une foi que rien n'éteint. Et cette fois-là, Dieu la regarde avec tendresse. Il la prend au sérieux. Il l'entoure de sa gloire. Car cette fois-là est une déclaration. Je t'appartiens même dans la tempête, même sans miracle, même sans explication. Tu es mon Dieu, et je ne te changerai pour rien. Le monde donne et reprend selon ses intérêts. Mais moi, je te bénirai encore. Tant que j'ai un souffle, tant que j'ai une voix, tant que mon cœur bat, il te dira, tu es digne. Toujours.